raga sikut dadi di muka raga kadén nak luung nasibné. Bener. Kéwala ada masih suksekel sebet di kayun ragané nang kéto dén. Terus sing bisa ngalih jodoh artiné to. Dah ngomongang sing bisa ngalih jodoh. Yé, yén cara janiné raga idup nak makejang nganggon keketékan. Dah ngomong beli apa modél keketékan cara satuan. Yé, cara peraturan pemerintah yang datang sekarang ke Indonesia. Makejang dibatasi. Benar. Kegiatan tidak boleh lebih dari 1 jam. Oh. Makan tidak boleh lebih dari 30 menit. Begitu. Yén ngalih jodoh kéto masih to. Kéngkén carané. Yé, yén nuju piodalan cara jani nyak makumpul bajang-bajang makejang ada né luas di kota nyak ke désa. Benar. Perlu ngalih sikut. Sikut, eh? Yén cara nak pidan deh. Éngkén. Yén anak luh ngalih anak muani uling di sirahné colih. Oh, uling nak luh ngalih nak muani di sirahné. Oh. Kéngkén carané. Yén ada nak muani sirahné lengar bagian depan to. Hah? Nganggon kurenan. Adi kéto? Iya, berarti memikirkan kemajuan, duweg né maju-maju orientasi. Oh, ekonomi ke depan menyejahterakan keluarga, duweg. Oh. Yén ada lengar di duri? Oh, itu bagian sejarah kuat. Sejarah, eh? Ngingetang warisan. Cari ijo gén ngelah, to luung né. Oh, to luung né. Nyak ci bén maan lengar bagian atas, nah, bén lebih luung. Lengar di duur itu. Wéh, bagian spiritualis ketuhanan mantap. Orin ci kerauhan nak belengar duur sing nyak. Adi bisa sing? Ini bilang mencak di Betara mesrot sang yang licin belinya deh.